Virun zwee Joer war de Lycée Emile Metz mat Héichwaasser geplot. Dat huet d'Enseignanten inspiréiert, fir sech mat deem Thema auserneen ze setzen a méi prezis och no Léisungen ze sichen. D'Héichwaasser ass einfach en Thema, wat sech a ville Fächer abanne léisst, sief et an der Geo, an der Geo, an der Geschicht oder esou. Dat sinn also Themen, déi sech do wierklech ubidde fir an der Schoul opzeschaffen. Mir haten, mir hunn doraus och en MINT-Projet gemaach, dat heescht mir hunn am Fong am Makerspace ugefaangen e bësse mat dem 3D-Drock, mat e bësse Mikrocontroller e klenge Prototyp ze bauen. A lo hei an der Klass, an der Cinquième G, gëtt deen dann ebe programméiert. Et ass also e Projet, wou e puer Klassen zesummeschaffen. D'Programmatioun ass natierlech e wichtegen Deel, fir dem Ultraschallsensor bäizebréngen, wat e muss maachen. Hei ka mer astellen, Beispill hei steet dann Distanz, dat heescht deen heite gëtt ausgeléist tëschent 10 an 20 Zentimeter. Dat heescht wann ech meng Hand dann an dee Radius halen, ginn hei Sounddateien ausgeléist, déi si vun eise Septièmen. Op der Septième iwwerdeems schaffen se un engem Detektor fir doheem am Keller zum Beispill. Wann Iwwerschwemmunge rëm sinn, dass hei dann deen Aarm hei rop geet an dann dass do esou e Sensor ass a wann dann wierklech Waasser voll ass, da geet d'Hand rop an dann mécht de Sensor e Geräisch, da gëtt dat mat Stroum souwisou an da gëtt hei d'gréng Lut op d'rout gemeet an dann kënnt een Alarm, dann ass hei eng Waasserpompel, da gëtt dat alles an esou e spezielle Fass dra gemeet, dass d'Waasser also erauskënnt. D'Makerspace-Logik an dat praktescht Applizéiere vu Wëssen si fest am Alldag vum Lycée Emile Metz verankert. Laanscht d'kënschtlech Intelligenz féiert haut kee Wee méi. Si stoung dann och am Mëttelpunkt vum Erasmus Plus Projet, deen de Lycée Emile Metz mat der Carl Benz Schule zu Koblenz hat. Si hate schonn Erfahrung dra, mär net. Dofir war et fir eis wierklech Neiland. Do hu mer eis dann och e bësse missen eraschaffen. A wéi et fäerdeg war, hu mer awer e flotte Projet hikritt, datt mer en Auto, dee selwer fiert, hikritt hunn, wat vill grouss Firmen net hikréien. Mee bon, eise brauch eise brauch awer eng Strooss, déi markéiert ass, soss fiert en net. An eben esou eng Sortéieranlag, wou fuerweg Kamelle kënne sortéiert ginn, der Fuerf no. D'Sortéiermaschinn gouf vun Ufank bis un d'Enn designt an entwéckelt. Dat hu mer eben alles gedruckt. Mir hunn déi Plexiglasplack hu mer ebe gezeechent an hu se an eisem Laser do iwwer am Atelier hu mer se rausgelasert mat der Schrëft drop. Duerno gouf programméiert an d'kënschtlech Intelligenz ass ugeléiert ginn. Den Auto iwwerdeems ass och komplett selwer entwéckelt ginn, mat wichtege Kompetenze vu béide Säiten. Mir haten eben e klenge Virsprong, soen ech emol, am, wat dat méi handwierklech uginn ass. Si haten eben e klenge Virsprong am, am Programméieren, mee esou konnt eben och eben all Mënsch vun deem anere léieren. Also et war elo net, datt elo schonn all Mënsch alles konnt, mee zum Beispill mir hu vun hinne méi Programmatioun geléiert, dann hu mir hinnen e bëssen dat Mechanescht gewisen. D'Schüler hu wichteg Experienze gesammelt a virun allem geléiert, séier an effikass mat Leit, déi een nach ni gesinn huet, ze schaffen.